ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اتقوا الله عز وجل. АллахӀ Дела цхьаъ винарш, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла шу. لعلكم تفلحون, шу декъала хилархьама. АллахӀ Делах шу кхерахь, шу декъала хир ду шуна. وقدموا لأنفسكم أعمالا صالحة, шайн догӀмашна дика Ӏибадат гечделаш шаьш эхартан. Эхартан кечам белаш шуна. Шуна дӀахаийла кӀеззиг хила йолуш йолу хенах, кху дуьнен чу ша дӀадевриг хилар. ХӀара фана хила, ша фана хила дӀадер долуш долчу кху дуьнен чуьра кӀеззиг йолуш йолчу хенах шу дуьнен чу дӀадевр ду шуна. Тахана латта догӀалахь ду шу. Дукха хан ялале латта бухахь хир ду вай ша дерриш а, бусалба вежарий. Кхана догӀучу къематдийнахь диканиг Ӏибадат гечдан деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. Дика Ӏибадат динарг мила валахь, шена хала далахь, атта далахь, хӀетте а хаза дика Ӏибадаташ ди цо. Шена пайда беш ву шуна иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀунда аьлча эцу Ӏибадатах пайда оьцун берг и ша волу дела. Уггаре хьалха шен дегӀ жоьжахатен кӀелхьардоккхур ду цо. Цул тӀаьхьа даиманна а цкъа а дӀахедан доцуш долу ирсе дахар, ялсаманен дахар хир ду цуьнан. Шена ду цуьнан, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ومن أساء فعليها, ша къинош лето, шена ма-тов лелахь, тӀаккха шена зулам деш ву иза, шена бохам беш ву иза, шена гӀо бохам беш ву иза, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, хӀунда аьлча шен дегӀан зе деш и волу дела. Ӏесваьлла и дӀалелар бахьана долуш, цуьнан хиндерг хӀун ду, хӀун зе ду цуьнан, каш Ӏазаб воцур ву иза, къематде даллалц эцу барзах дахарехь и бала хир бу цуьнгахь, кхана догӀучу къематдийнахь жоьжахате ю цуьнга хьоьжуш. Цундела боху АллахӀ Дала: дика диний, хьайна деш ву хьуна хьо и дика. ГӀо диний ахь, хьайна гӀо деш ву хьуна хьо, боху. ثم إلى ربكم ترجعون. Дика динарш, гӀо динарш ша берриш а хьа а гулбина, шена хьалха дӀахуьттур болуш бу хьуна, ша царна хьесап дийр ду хьуна, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Дика Ӏибадат деш хила болуш болнаш кхин чӀогӀа сутара бо сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу аятангахь. Ӏесбевлла лелаш хила болуш болчарна боккха кхерам белла сийлахь волчу АллахӀ Дала, хьайн луург дойлахь, ахь динчун бекхам ша хьуна бийр бу хьуна, боху хьоьга. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна дика Ӏибадаташ дан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна цкъа а дӀахедан доцуш хила долуш долу, шена чохь даккхий ниӀматаш долуш йолу эцу ялсаманен кечам бан. Кхечу аятангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, хӀай ийман диллина нах, шех кхерийла шу. ولتنظر نفس ما قدمت لغد, хӀора дегӀо шен дегӀан хьесап дина хьажийла иза, ойла йойла цо. Ша кхана догӀучу къематде хӀун кечдина хьажийла иза. واتقوا الله, юха боху АллахӀ Дала, кхералаш шуна. إن الله خبير بما تعملون. Аша дийриг, ша дерриге хаьаш ву ша, хезаш ву ша, аша динчун хьесап дийр долуш ву ша, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь а АллахӀ Дала ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш, вай сутара до шуна, бусалба вежарий, эхартан кечам барехь. Хьесап делаш шуна шайн догӀмашна. ХӀун дина хьажалахьний ахь эхартан, боху вайга АллахӀ Дала. Цундела хӀораммо а, даиманна а шега луш хила дезаш ду и хаттар: ванахь, эцу эхартан хӀун кечам бина те аса? Ялсаманен чу ваха хӀун кечам бина те аса? Жоьжахатенах сайн дегӀ кӀелхьардаккха хӀун дина те аса аьлла, хӀора дегӀо а, даиманна а шен деш хаттар хила дезаш ду иза. Вай дӀадаханчу хутбангахь а дийца долийра кхана догӀучу къематдийнахь вайн терза хӀоттор хилар. Вай дина хила долуш долу Ӏибадаташ цхьана агӀо дохкур хилар эцу терзан, вай летийна хила долуш долу къинош вукху агӀо дохкур хилар, тӀаккха и диканаш, вонаш узур хилар, эцу денахь цхьа дика лоьхуш, бевдда лелар хилар цхьаболнаш. АллахӀ Дала и цхьа дика тӀе ца тоьуш, бӀаьрзе девлла ма лелийтойла вай. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эцу къематденна, эцу хьесапана кечам бан. Тахана иман доккха хӀума дацара олий, дуьту вай, мел кӀеззиг долуш долу хӀума дита мегар дац. Эхартан кечам бан беза вай. Вай диканаш, вонаш узур долуш ду. Эцу денахьа вай терза дика агӀо базбалла лаьаш, чӀогӀа бӀаьрзе хир ду вай, чӀогӀа саготта хир ду вай эцу хенахь, чӀогӀа хала хан ю иза, чӀогӀа хала, къиза, тӀаккха стаг, адам уггар чӀогӀа кхерало меттиг ю иза. ХӀунда аьлча цуьнга хьаьжна хӀинца билгал долуш ду-кх хьан ялсаманен чу вахар я жоьжахатен чу вахар, бусалба вежарий, ойла йинаш ма боккха боху бу иза. Хьан бох, я ялсаманен чу воьду хьо, я жоьжахатен чу вахар билгал долуш ду-кх хьан хӀинца. Эцу денахь дезар дац вайна деза Ӏибадаташ. Эцу денахь ма чӀогӀа лаьар дара вайна, ма маьждигашка некъ бина хила белира аьлла, ма Далла Ӏибадаташ дина хила делира вай. И синкъерамаш, и ловзарш Ӏаддитина хила делира вай аьлла, ма чӀогӀа сатуьйсур ду вай эцу денахь, бусалба вежарий. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна цуьнга кечам бан. Эцу денахьа хьан дика агӀо бузуш хила долуш долу Ӏибадаташха ду аьлла хьахийра вай АллахӀ Дела цхьаъ вар. АллахӀ Дела цхьаъ вари, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадур РасулуллахӀ бохуш хила долуш долу шиъ тоьшалла, цӀеначу даггара, цуьнан цхьа а и догӀуш хила долуш долу хӀума а доцуш, и ши тоьшалла ахь лардар, доггах тешаш волуш, ширк дархий, куфраллехий, ширк долуш хила долуш долу белхашех хьо Ӏалашлуш, цӀенна АллахӀ Дела цхьаъ винчара хьо хилар, иза уггар деза Ӏибадат ду аьлла цу хьокъехь, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадалийна, тӀаккха чӀогӀа чулацам болуш долу хьадис дийцира вай. Тахана шолгӀа Ӏибадат хьахадо вай. ХӀан бусалба дино вайгара лоьхуш хила долуш долниг. ХӀан бусалба дино, Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, и ислам вайна хьадуьйцучу хенахь даимана вайна хаза деш дерг, даимана вайна хьоьхуш дерг ду шуна иза. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шен леларций а, шен вахарций а, шен къамелаций а даимана хьагайтинарг ду иза. Иза хӀун ду те аьлча, хаза хила долуш долу гӀиллакх ду иза. ГӀиллакх бохуш хила долуш долу хӀума доккха хӀума ду иза. Хаза чулацам бу цуьнан, валлахӀи, гӀиллакх долуш хила волуш волу, оьзда хила волуш волу къонах, цуьнан АллахӀан гергахь сийлахь ву иза, веза ву иза. Цуьнгахь долуш долу и гӀиллакх деза Ӏибадат ду иза. ГӀиллакх хила деза. Нагахь санна дуьнен чохь хьо волчу хенахь хьоьгахь гӀиллакхехь хьо вуьзна вуй, хьуна дӀахаалахь, хаза нехан санна, хьан дика агӀо и терзан тӀехь ахь таӀор болуш бу хьуна. ШолгӀа Ӏибадат, хьан терза дазон долуш долу дика агӀо, дика агӀо базон болуш долу шолгӀа Ӏибадат, иза ду хьуна хаза хила долуш долу гӀиллакх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «ما من شيء يوضع في الميزان», кхана догӀучу къематдийнахь хьан дика агӀонна, дика Ӏамалш тӀейоккхуш хила долуш долу агӀо эцу терзанна, эцу терзан тӀе шелла еза хӀума юьллур ма яц хьуна. Хьовсийша, «أثقل من حسن الخلق». Хаза хила долуш долу гӀиллакхел а цхьа хӀума и терзан тӀе юьллур ма яц хьуна аьлла, оццул чӀогӀа хьахийна вайна Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, и гӀиллакх. Оццул чӀогӀа ду иза, АллахӀан гергахь оццул деза ду и хаза хила долуш долу гӀиллакх, хӀай бусалба вежарий. Хаза хила долуш долу гӀиллакх хӀун ду? Иза дера цхьаболчарна шена дукха безаш хила болуш болчу нахаца, шен накъосташца дика а хилла, цаьрца лелийчхьана ша волу маттахь баа ма дац хьуна иза. Массаьрций цхьатерра хила дезаш ду хьуна хьан и гӀиллакх, кеста валахь а, цуьнций тӀехь гӀиллакх лело дезаш ву хьуна хьо. Хьоьца мостагӀалла доцуш хила волуш ву кеста валахь, цуьнций а хаза хила долуш долу гӀиллакх хила дезаш ву хьуна хьо. И хаза хила долуш долу гӀиллакх хӀун ду хьуна аьлча, уггаре хьалха оьзда къамел ду хьуна иза. Оьзда къамел ду хьуна иза. Хаза къамел ду хьуна иза. Тахана и оьзда къамел алар бахьана долуш, иза хаза хила долуш долу гӀиллакх тобанна юкъара инзаре дукха нах дӀабовла вай. ХӀунда аьлча меттаза къамел деш, шех дозалла деш нах бу вай. Оьзда доза къамел дичи, и доккха хӀума хеташ нах бу вай. ВаллахӀи, АллахӀан гергахь сийсаза стаг ма ву иза. ВаллахӀи, оьзда доза къамел дийр ма дац хьуна, меттаза къамел деш, оьзда доза къамел деш, и дешна шен кийрара, шен матте йолу хьал далийтур ма дац хьуна, и шен дог боьха долчо бен. И дог боьха хилча, мотт боьха боьгу шуна. И дог цӀена, оьзда хилчи, цӀена хилчи, цуьнан мотт оьзда боьгу шуна. И стаг, и дог цӀена долуш хиларе, и стаг боьха дог долуш хиларе билгало ю и мотт, эцу матто хьан деш долу къамел, эцу даг чуьра хьан къамел ду иза. Цундела хаза хила долуш долу гӀиллакх аьлчи, уггаре хьалха оьзда къамел, беркате къамел, хаза къамел дар ду хьуна. ШолгӀаниг: «التبسم في وجه أخيك», хьайн бусалба вежаршца даиманна а кхаьъне ву хьо, цаьрца хаза гӀиллакхехь ву хьо, цаьрца вистхиларца, кӀеда вистхиларца, хаза вистхилар долуш ву хьо, Царна хьалха вела къаьжна ву хьо. Цхьаболуш болу нах нахана хьалха шаьш белабелча а, шаьш цхьа лахара хета моьттуш хуьлу, серьёзный хила веза, чӀогӀа хила веза, хьо атта хетар ву. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьагайтина хила долуш ду гӀиллакх. Хьовсанаш, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха сахьабаш аьлла-кх, Делан Элча шайна гина ма вац хьуна, и вела къаьжна волуш бен шайн юьхь дуьхьал. Даиманна кхаьъне волуш, даиманна вела къаьжна волуш, шайца вистхилар хаза долуш ма вара хьуна Делан Элча, бохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьавийцина волуш волу, АллахӀан халкъах уггар веза хила волуш волчун гӀиллакх и ду шуна. Шен бусалба вежаршца вела къаьжна волуш, цаьрца къамел хаза долуш волуш, цаьрца кхаьъне волуш, царна хазахетар деш хилар Делан Элчан гӀиллакх ду иза. Ва лийнул джаниби, адамашца цхьа хала воцуш, къиза воцуш, кӀеда-мерза волуш, тарлуш волуш, тардалийта йиш йолуш долу хӀума тардалуьйтуш хилар. Дита йиш йолуш хила долуш долу хӀума дитар, къинтӀера вала йиш йолуш долу хӀума къинтӀера валар, тардалийта йиш йолуш долу хӀума тардалийтар, дицдан йиш йолуш долу хӀума дицдалийтар. Цхьаболу нах ма бай вай, ас цкъа мацца цкъа дӀадоькъур ду сан бохуш Ӏаш. Делан Элчан гӀиллакх дац иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза гӀиллакх бохуш юкъара дӀаволу тӀаккха. Юкъе муьлхха хӀума нисделлинехь, жимма ма гал ма даьккхинехь, ас тобанна юкъара дӀаволуш ву иза хаа деза сан. Вал ихсан, даиманна гӀиллакх хилар ду, даиманна бусалба наха дика бохбар. Хьайгара цхьа дика бох балуьйту-кх ахь. Кхин хьайн дан хӀумма дацахь, новкъахь лаьтташ, новкъахь хӀума елахь, делахь, сан бусалба вежарш новкъа хир ма ю хӀара аьлла, и дӀайоккху ахь. Тахана вай цхьаболчийн хьал хӀун ду хьуна аьлча, новкъа хӀума кхоссарх, кетӀа хӀума йилларх шек дӀа ца бовлу-кх вай нах. Боьдуш, богӀуш хила болуш болчу нахана делахь, хьайна цоккхахь сецна хилча, хӀан новкъарло йийр ю-кх ас аьлла, я новкъара, я дӀатаьӀна, я схьатаьӀна а, новкъарло ца е ца хьовсу вай цхьаберш, ша новкъа юккъехь саца а сецна, кхиниг саца а вина къамел деш, нах совцийна Ӏийча, дозалла хеташ нах бу вайн юкъехь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хила долуш долу гӀиллакхан нийса бӀостанехьа ду иза. Делахь, со бахьана долуш новкъа хьовзам хирий те? Со бахьана долуш цхьанне новкъа догӀурий те? Ас цхьанне новкъа доуьйтурий те бохуш, нагахь санна хьо вацахь, тӀаккха гӀиллакх бохучу юкъара дӀаволу вай хӀора а. Ва каффул аза, цундела цхьанне новкъа хьовзам ца бар, хьайгара цхьанне цатам ца балийтар. И гӀиллакх аьлча, цу юкъа догӀуш дуккха хӀуманаш ду, ай бусалба вежарий. Воккхачун лерам бар. Воккхачун лерам бар. Воккхачо, цуьнца, цунна дуьхьал собаре хилар, ша жима ву-кх ша, хӀара воккха ву-кх шел аьлла, цуьнан лерам бар. Иштта, шен жимахоша волниг, и жима вара аьлла, и охьа ца таӀош, и сийсаз ца веш, хӀара жима ву хӀокхунгахь, соьга долу хьекъал хир дац, соьга болу кхетам хир бац хьуна, цуьнан кхетам балар, цуьнан неӀалт ца хьехош, юха дӀаваханчу хенахь, юха ша велла дӀавала, цуьнан неӀалт ца кхехош, и стаг кхето хьажар хьажал хӀара, и нийса дац хьуна. Сан жима ваша, сан вешин кӀант, сан йишин кӀант, хӀара мегаш дац хьуна вайн юкъахь, иштта ма леладелахь, юхане хӀара тайпа хӀума хьайгара ца далийта хьо хилла варийла аьлла, ахь вахьа а ваьхьа, и мара а велла, хьаста а хьаьстина, корта хьеггахь, киг хьакха дӀавахийтахь, валлахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи, ахь цуьнан йина хила йолуш йолу самаваьлча, ахь валлалц йицлур ма яц. Амма ахьа хӀун яздинарг, хӀун яздинарг, Делан неӀалт хила хьуна баьхча, тӀаккха и дицлур долуш дац, цундела вайн элчано хӀун лелийна хьовса деза вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн элчано шен мостагӀашка ца баьккхаш, баьккхаш. Шена дуьхьал тӀом беш, шаьш шен асхьабаш бойуш хила болуш ма нах шена карабаьхча а, цаьрга цхьа ах гӀо дош ца аьлла шуна вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И оьзда хилар бахьана долуш, и гӀиллакхашах тӀех вуьзна хилар бахьана долуш, и мостагӀий юханехь цунна тӀеберзош хилла шуна, ай бусалба вежарий. Дуккха масалш ду шуна вайн дийца. Цундела хаза хин долуш долу масал мичахь ду боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна? Хьаьнгара эца боху вайга хаза хин долуш долу масал? Элчанегара эцнашна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела шолгӀа и деза Ӏибадат хьан терза, дика агӀо базбен долуш долу шолгӀа Ӏибадат, иза ду хьуна хаза хин долуш долу гӀиллакх ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и гӀиллакх даккхий Ӏибадаташна улле хьахийна хьуна. Царах цхьаъ ду хьуна, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Ва из ахазна мисакъа бани Исраил». ДӀадахана хила долуш долу уммат бани Исраилашка ша чӀагӀо эцнера хьуна: «Ла таъбудуна иллаллахӀ». Аша ша воцчун Ӏибадат ма дойла аьлла, Ӏибадат ма делашний, «ва бил валидайни ихсана», шайн да-нанна а дика деш хилалашний, шайн дай-наношца дика а хилалашний, «ва зил къурба вал ятама вал масакин», иштта шайн гергарчу нахаца а, байшца а, мискачу нахаца а, къинхетаме хиларца, комаьрша хиларца, цаьрца дика хилалашний аьлла, «ва къулу линна», хьайн уьццул деза Ӏибадаташ хьахдинчу хенахь, وقولوا للناس حسنا, адамашка шаьш олуш дерг диканиг хилийталаш шуна. Адамаш диканиг олуш хилалаш шуна аьлла, и хаза хила долуш долу къамел, и оьзда хила долуш долу къамел, и хаза хила долуш долу гӀиллакх оцу Ӏибадаташна улле дӀахьахийна-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала, хӀунда аьлча и гӀиллакх Шен гергахь тӀех деза долу дела. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакх долуш хила волуш волниг цхьа дуккха а Ӏибадат деш волчун хуьлучул ял хуьлуш хилар билгалдоккхуш, цо боху хьуна, шигахь шарӀо бохуш хила долуш долу дуьззина ша гӀиллакхехь волуш волниг, иза хьенан Ӏибадатан кхуьу боху хьовсийша. Дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанаш денъеш хила волуш волчун хуьлучул ял хуьлуш ма ю цуьнан боху, хаза хила долуш долу гӀиллакхехь волуш волниг. Оццул деза ду и гӀиллакх, хӀай бусалба вежарий. Кхана догӀучу къематдийнахь уггар дукхах болуш болнаш ялсамане чу баханаш, уьш ялсамане чу бигна хила долуш долу бахьана муьлхарг хир ду аьлча, элчане хаьттинчу хенахь, элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делах кхерар ду шуна, хаза хила долуш долу гӀиллакх ду шуна аьлла. Дукхах болуш болнаш ялсамане чу балийнарг и ши хӀума хир ду аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхана догӀучу къематдийнахь уггара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уллехь хин верг мила ву хьуна аьлча, иза дер ву хьуна, шен дуьнен чохь хаза хила долуш долу гӀиллакхаш долуш верг, иза шен уггар уллехь хир ву хьуна, гӀиллакх доцург шен уггар генахь хир ву хьуна аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀе и хаза хила долуш долу гӀиллакх уггаре хьалха ахь хьаьнца лело деза аьлча, уггаре хьалха хьайн деца а, ненаца а лело деза хьуна. Цул тӀаьхьа хьайн чохь болуш болу хьайн хӀусамнана, хьайн доьзалш, цаьрца царна лело дезаш ду хьуна хьайн хаза хила долуш долу гӀиллакх. Цхьаболу тахана майрошна чӀогӀа кхетам галбаьлла вай, хӀусамнана цхьа лай йолуш санна, цо эца а эцна ялийна, цо хӀуъа дичи, цо хӀуъа харцо лелийчи, цо цуьнан хӀуъа зулам дичи, цо цуьнан хӀуъа цуьнан дена, цуьнан ненан сий тӀе кхийдаш, цуьнан вон хӀумаш дийцичи а, и собаре хила еза моьттуш, кхетам болуш, цхьа нах бу арахь, нах царна хаза гӀиллакх долуш хир бу хьуна, чу баханчу шайн хӀусамнаношна вара дена хьажош хир бу хьуна, хатӀ доцург дуьйцуш хир бу хьуна, церан сий деш хир бац хьуна, цуьнан дайшна сий тӀе кхийдаш хир бу хьуна иза. ВаллахӀи, АллахӀо жоп йохур долуш бохам ма бу иза. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннате дӀаваьлла а ма ву иза, хӀара хаза хила долуш долу гӀиллакх бохуш юкъара дӀаваьлла а ма ву иза. Мегаш ма дац иза. Цундела уггаре хьалха ахь гӀиллакх лело дезаш берш, уггаре хьалха ахь хаза гӀиллакх лело дезаш берш, хьан чоьхьа болуш болу нах бу хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خيركم خيركم لأهله», шух гӀолехь верг, иза ву шуна, шен доьзалца дика верг ву шуна, «وأنا خيركم لأهلي», ша шуна юкъехь, шен доьзалца дика болчарна юкъехь уггар гӀолехь верг ву шуна аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀа хила долуш долу Ӏибадат иза ду хьуна АллахӀ Дела хьахавар. АллахӀ Дела хьехавар, иза кхоалгӀа Ӏибадат ду шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна бакъолахь, пурбалахь, АллахӀ Дала вайна ханлахь, юха тӀедогӀуш хила долуш хутбангахь, и АллахӀ Дела хьехавар аьлла хила долуш долург, иза цунах лаьцна хутба дийр ду вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша хьехийначарах дойла вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Делан элчанегара гӀиллакх хьаэцначарах дойла вай. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду Ша цхьаъ винчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم. وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.